Helo, fy enw i ydy Rachel Rowe. Dwi'n chwarae pêl-droed yn proffesiynol i Reading F.C.Women a hefyd i Gymru. Dwi'n dod o Abertawe a dwi'n byw yn Reading nawr. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg am byth i pedwar mis yn lockdown. Dwi'n dysgu ar app, say something in Welsh, ar y ffôn. Dwi'n ymarfer gyda chwaraewyr yn y tîm fel Natasha Harding a Anhara James. Dwi'n yn camp Cymru nawr. Mae tîm yn ymarfer am gêm Euro 2021 qualifier yn Norway. Dwi'n excited i chwarae i Cymru eto. A ymarfer dysgu Cymraeg ar y ffordd. Pwblwch i ni. Gobeithio nawr mi ennill.